Семен Руфов төрөөбүтэ 90 сылыгар анаммыт Уруукап чаҕыл сааскыта күн оройо тыгыыта Үөһээ Бүлүүтээҕи ааҕар балаҕан суруйааччылар сквердэригэр саҕаланна. Бу күн Олоххо айхал диэн Семен Титович айымньыларынан хомуурунньук кинигэ сүрэхтэннэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан төрөппүт оҕолоро, аймахтара, суруйааччылар итиэннэ чугас доҕотторо кэлэн кытыннылар. Ол эдьиийим манна хоһоон суруйарбын көрөн игин баран уолбут ото дьоҕурдаах талааннаах эбит диэтэҕэ буолуо. Онон ылан Хэмэн Тиитэбискэ ото ол илдьэн кинини ол билбиэрээччи, көрдөрөөччү буолбут. Инньэ гынан ол болдьоон ыҥырда миигин. Тэтэрээппин ото биэрдэ туттарда. Уонна то үлэлээ дьэ диэн инньэ диэн оттоол эттэҕэ. Онтон ылан тэтэрээппин о кэлин тахсан баран ылан арыйан көрбүтүм доҕоор дьэ бап-бачарҕас кып-кыһыл туоҕунан уруучканнан чэрэниилэннэн ото бүтүннүү көннөрүү да көннөрүү туохтаны көрөн бараммын кыбыһынным. Били таба хуруйуу тылдьытын игин кытталаммын игин тэҥнээн игин көрдүм. Онтукам буолла барыта кини көннөрбүтэ ол били туоҕа тылы туох сыыһа хуруйууттан хагалаан ис хоһоон игин өттүнэн игин барыта оруннаах буоллаҕа ити. Уруукап чаҕыл сааскыта саҥа саҕалыыр суруйааччылар эдэр дьон айар-суруйар дьоҕурдарын арыйар, дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар сыаллаах. И вновь пробуждается во мне поэзия диэн уус-уран ааҕыы күрэҕэр Олус элбэх киһи кытынна. Кинилэр истэригэр оскуола үөрэнээччилэрэ эмиэ бааллар. Мин билиин эһиэ бээмэй бу хоһооммун ааҕыам. Саас. Саас, кэрэ саас, сандал саас. Уһуннук да кэтэһиннэрдин, бытааннык да кэллиҥ. Эн айаннаан иһэргин туллуктар эттилэр. Күн сырдык сардаҥалара ичигэс иһэр диэтилэр. Сарай устун таммахтар куоталаһа сүүрэллэр, сааскы сырдык дьэргэйгин түннүк нөҥүө киирэр. Хата эн саас кэлэҥҥин көмүрүө хаары ууллардыҥ, харах саатар сырдыктан, сүрэх үөрэр сылаастан. Семен Руфов Улуу Мунду хоһоонун аахпатах, билбэтэх киһи суох буолуохтаах. Онтон байымньы суруллан тахсыыта эмиэ туспа төрүөттээх. Ону биирдэ Арбыкын Ньукулай ол мундунан бэйэтин таайын Өлөксөөндөрү күндүлээтэ уонна мин аҕабын аҕабар биирдии пакет ылан туттаран кэбистэ. Диатир диэн буһаран сиэтин. Онно буллаҕына Өлөксөөндүр буллаҕына умна биһэн ол пакетын массыына халларан ааспыт. Иннигэнэн аҕабар икки пакет тигистэ. Дьэ ону буһаран сии-сии оҕонньор былыргытын ахтан мундутун үйэтитэр санаа киирбит быһыылаах. Инньэ гынан улуу мунду, саханы саха гыммыт улуу мунду диэн хоһоон суруйбут. Уруукап чаҕыл сааскыта сыалын-соругун ситтэ, онон тэрийээччилэр аны бу тэрээһин үтүө үгэскэ кубулутан, сыл аайы ыытарга саас кэлиитин биир кэрэ бэлиэтэ гынарга быһаардылар. Саҥа күн биэриигэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Александр Адамов.